Kito bari dulu kandak dari Da Boy. Ya, kandak dari Bang Boy Sepakat, tuan rumah kito bana jo Pak Amir Kota Ragak, buleh mambawakan lagu panaragan Bang Boy. Sabungkuih Aia Mato, ya. Untuak apo guno den dek kau, den musikin bantuak buok pulo. Sedih. Urang tuo kau pasti ndak suko, den nan buruak ko jadi minantunyo. Elok kau cari urang nan kayo, supayo isuak iduik kau kan sonang. Kalu jo den kau kan taniayo, isuak kau malu digagolan dek urang. Sabanta buliah. Di lagu kandak Pak Amir Bang Boy, dipapanjang dari Satampang Baniah. Dek karano hari lah laruik, dek jauah kampuang ka kami jalang, dan duo tigo pulo lapiak takambang pado malam ko. Jadi izin kami dulu gurau kami diguguak sainggo iko, dan mohon maaf kado tasingguang ka naiak, taisi ka turun salambau gurau tadi. Ya, salamaik jalan dulu Satampang Baniah. Jo rombongan dari Puncuran Tinggi Panyalaian 10 Koto. Ya, tarimo kasih. Sampai basuo baliak kito di lain gurau. Bialah den manangih sajo, takonang ka kau sapanjang maso. Isuak kau kawin jo urang kayo, den agiah kau kado sabungkuih aia mato. Naknyo tantu dek kau isi ati den, den nan magano sojak kau tinggakan. Memang iyo, den cinan ka kau, tapi kau pasti indak kan omu. Tontu dek kau isi hati den, den nan magano sojak kau tinggakan. Memang iyo, den cinan ke kau, tapi kau pasti indak kan omu. Lah sampai, Bun? Ah. Bule di bawah duduak baliak. Ko ado pulo tugas bule tadi baorgen, kini baklasik wak lai bule ya.